Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хӑйӗн ҫырӑвӗнче ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш классенче вӗренекен мӗнпур ачана шкулсенче тӳлевсӗр апатлантармалли пирки каланӑччӗ. Шкулта тутлӑ та пахалӑхлӑ апат ҫини ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Вӑл тӳлевсӗр пулсан вара ҫемьешӗн пысӑк пулӑшу. Перекетленӗ укҫана ачасене аталантарас енне яма пулать. Ашшӗ-амӑшӗ ҫак хыпара еплерех йышӑнать-ха? Эпир те ҫак ыйтӑва тӗпчерӗмӗр. Вӑхӑтра апатланни, тутлӑ та техӗмлӗ ҫимӗҫсемпе сӑйланни шкул ачисен сывлӑхне, кӑмӑл-туйӑмне, вӗренӳ шайне те витӗм кӳрет. Республикӑра шкул ачисен апатланӑвне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнчен вара кӗҫӗн классенче ӑс пухакансем тӳлевсӗр апатланма пуҫлӗҫ. Ҫак хыпар ашшӗ-амӑшне хавхалантарать, ҫемье енчӗкне перекетлеме май парать. Канаш районӗнчи Чакаҫ ялӗнче пурӑнакансем те ку хыпара илтме хавас. Эпӗ хам Чакаҫ садикӗнче ҫакӑнта ҫывӑхрах ӗҫлетӗп ӗнтӗ. Хамӑн ҫакӑнта шкула каймалли ачасемпе ӗҫлеп. Вӗсем ӗнтӗ 1 сентябрьте ҫак шкула килеҫҫӗ. Президент постановленипе ӗнтӗ ҫакӑ шкулта кӗҫӗн классем тӳлевсӗр апат-ҫимӗҫ пулать тесессӗн эпир савӑнтӑм ӗнтӗ. Хамӑн тухса каякан ачасем ҫакӑнта килсессӗн тӳлевсӗр килнӗшӗн питӗ савӑнатӑп. Мӗншӗн тесен пирӗн хушра ашшӗ-амӑшсене ӗнтӗ ҫӑмӑллӑх кӳрет ҫак вӑл ӗнтӗ. 2019-мӗш ҫултанпа ача сачӗсенчи, шкулсенчи пищеблоксене те ҫӗнетме пуҫланӑ. Ҫакӑ апат-ҫимӗҫе тивӗҫлӗ шайра хатӗрлеме, кирлӗ йӗркене пӑхӑнма май парать. Шкул ачисемшӗн вара вӗренӳ хыҫҫӑн чи пӗлтерӗшли – апатланасси ҫеҫ мар, тутлӑ ҫимӗҫпе сӑйланса вӑй-хал пухасси. Ачасен апатне илес пулсассӑн пирӗн шкул столовӑйӗнче питӗ тутлӑ пӗҫереҫҫӗ. Ачасене апат ҫитереҫҫӗ пӗрремӗш те, иккӗмӗш те. Ачасем кӑмӑлласах ҫиеҫҫӗ. Салат та пур пирӗн, тӗрлӗ салатсем. Поварсем пирӗн пӗҫерсе те хатӗрлеҫҫӗ ҫимӗҫсем, пӗчӗк кукӑльсем, пончиксем те пӗҫереҫҫӗ. Ачасем вӗсене питӗ хаваспах ҫиеҫҫӗ. Ҫак апатлану йӗркине пӑхсассӑн ачасем пирӗн столовӑйӗнче ку таранччен пирӗн шкулта поварсем апат тутлӑ мар пӗҫернӗ тесе нихӑҫан та каламан. Ывӑл-хӗрне мӗн ҫитерни ашшӗ-амӑшне те пӑшӑрхантарать. Апатлану йӗркине улшӑнусем кӗртни вӗсемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Тӳлевсӗр апатланни ҫемье енчӗкне перекетлеме май парӗ. Пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш класс ачисене тӳлевсӗр ҫитерме пуҫласассӑн ашшӗ-амӑшсемшӗн чӑнах та питӗ пысӑк ҫӑмӑллӑх пулать тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ял тӑрӑхӗсенче ашшӗ-амӑшсем питӗ пысӑк укҫаллах мар. Ҫавӑнпа та вот нумай ача-пӑчаллисене вӑл питӗ пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳрет тесе шутлатӑп эпӗ. Пирӗн шкул ҫак тӳлевсӗр апат ҫитерме, пуҫламӑш классенче вӗренекен ачасене ҫитерме хатӗр тесе шутлатӑп. Эпир 1 сентябрь валли хатӗрленсе мӗн ҫитменнине тата хатӗрлесе ҫитеретпӗр. Тӳлевлӗ е тӳлевсӗр шкул ачисем вара яланхи пекех вӑхӑтра апатланӗҫ. Тутлӑ, ҫав вӑхӑтрах усӑллӑ, витаминсемпе пуян ҫимӗҫпе сӑйланӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Павел Редков.